Mae'n stori hir. Wel, mae'n stori hir i fewn dim ond 3 mlynedd mewn i'r prosiect yda ni, ond mae yna gymaint wedi digwydd mewn 3 mlynedd. Flwyddyn dwytha, mae Covid wedi amharu braidd ar yr cynllun o lle. Be da ni bod yn gwneud dros y flwyddyn dwytha ydy rhoi cwrs ar-lein iddyn nhw. Dydy o ddim byd tebyg i berfformio. Helo. Hiya. How you doing? Ti'n iawn? Could be better. Just ar fi'n dechrau ail cyfnod o hunan-ynysu am 2 wythnos. Gwnaethon ni dechrau hunan-ynysu ar ôl 5 dydd, ond turns out gynnau un o'r pobl wnaeth ddim cael symptomau tro diwethaf. Newydd dechrau cael symptomau. Dwi hyd yn oed wedi paratoi slideshow. Felly dros y mis dwytha, mae wedi bod yn bonkers bod nhw ddim wedi bod efo'i gilydd yn yr un stafell, fel ers blwyddyn a hanner. Wrth gwrs, yr uchafbwynt ydy y penwythnos yma, a heddiw, maen nhw wedi bod yn ymarfer drwy'r dydd, yn y tywydd poeth yma bechod. Da ni newydd orffan tec hyfryd o'r ail gan allan o 9. Da ni'n gorfod recordio rhwng heddiw a fory. Da ni wedi gwario eitha lot o bore yma yn gosod lanes, yn setio fyny'r stafell, fel bod o'n edrych yn neis. Yn amlwg efo 11 o fforynwr, mae yna lot fawr o gremlins i ffindio yn y ddesg. Da ni wedi cyrraedd at le lle mae bob dim yn swnio'n gret. So dwi'n edrych ymlaen i recordio gweddill y stwff, ond dwi'n ama fydd hi'n noson hwyr heno. Bore fory fyddwn ni'n dychwelyd yma mewn gwisg ac yn neud yr whole thing drosodd. Maen nhw wedi bod ymarfer drwy'r dydd a recordio y caneuon newydd, felly mae yna set newydd cyffroes tu hwnt. A da ni methu disgwyl i'r byd gael clywed am be mae AVANC wedi bod yn ei baratoi dros y flwyddyn a hanner dwytha.